Үті күннен күнді көрәтшілер бид. Жекускай Куракка бар Семен Данилов атынан 13 нөмерді әжейтігер. Уху күлін регионға бір бастығыннан кейіне документларын Сөптөөқтік, Түмер, Қарайыр, Гос кинохранилища тірілін ләвіте хүрбі бәхес сыла. Жа бүйінгі күнгеттон бұ Иван Спиридонович Жараев атынан Сахар Республикатин народтарын аудиовизуалны нәйелесті бе националны кейіне болын тұрар. Оның күнді көрәтшілер бі жа бүк кейін туғының бүгін сихелі бір сихек бет, оның бігігіні күтті часың ара бірге болыр күтір. Үңірап. Күнді көрәтшілер бі тұттын бігігі бұ жа күскай бері әйеханан құрутын оңу тар жабо оңу бұтытын бері ғай бұкин спесиалиі Марина Винокурова өте күніне. Өте күннен күнді сақым сірін телевизорын сөбілен көрәтшілер боларын құрдық бүгінгі оңу бұтығар бігігі маңнық. Бігігі тәрілікті бітігер, аманнайғы ол әбетер бастақы қанық сыллағы бұлырғы кені документ бары. Оны тайбік кігігі бері біт бүтіте бәйебіз сәмей бәліқ бітін тұттарық бұт. Оныншы күнді көрәтшілер бит, ағыстығыз 14-279 сүрбекке 612 нөмерге етігі қоруы күйті біткен бастықынан әліпетті біт бұ біреге тұтуға. Де, кәпсәті бітер кейірі қаттын бұ кейін историн сегетін ұлла қаттын қайдақ тәрілі біте кім көгілігінне? Бігігі тәрілікті біт тұхынан әлбәқті кәпсі біт, бәбі сайпытыр тағара бұт. Ол құрдық бігігі білдер кинематографистар бұт. Россия саха асысыр үтүелеқ, үләхеттері. Жараев Иван Спиридонович, Томский Виссарион Андреевич, кенлер 1993 сыллақы кинофикациялар системаларын саппыттарын кеннеттен, бәлерін бір деляқтырыгер үлі бұлар сыллақ бұ тәрліктені арыярғы сөбілен спеттері. Оны білден тұрар үйәттен ол әбеттері бігігі бастықы президент Михаил Ефимович Николаев ұрағынан, жағалынан бұ 1996 сыллаққа мұсыстар үй 10 күнігі Гос кинохранилища ол әбәтер біліңгеттен Саха Республикатын норлоттарын аудиовизуалны нәйелестіветін кейінін бұғытынан үлетін сағалабыта. Манна бігеға бұ ағар, көрір сағалабытығар кәміттен кәмігер манның істенді тұруыра бұд. Бұ істендіға білден тұрар аспытын өттітігер бігеға үлелебі Джон Серге қартысқалара. Онна білден тұрар манна судырғы тұтан көрін ағық бұтын сөп. Тығыншы 1996 жылға саха фильм компания Кракай салатығар бары суығы үстігі ол егер Айя Дорофеевна Яковлева онна бігігі бастықы директор бұд пестері Василий Васильевич Иделяқ кейі бұғытынан үлелерін үлелелерігер бұл вискалары тұрар. Музей болан етінік бігігі экспонаттар балылар. Оны күтті бігігі музей біт экспонаттарын аспытты бұнненяғы берілерге Романовка жетігер Ярославскай атының музей филиалығыр әме кейненін сәгетін ағығы көрін аспық күт. Білігін бұ бігі тәрілікті біт фондатын, бігіға кімне құтуық материаллары ағалаларын, тұхынан бігі істек қайын бағалыста Вера Семеновнаттан. Бүді күннен құрамаларым. Жа бұ түхі қыраниліше бары, оныннатын қайдақ түхі архив бары бұ тұхынан. Хүрбөбес сылы ұстады бейтерілікті біт 36-тың жаттан тақсы арас қабаннақ кені документтері, телесюжеттары, телепередачалары, ұсыран документальны кенелері, бейбейт ділән жан ұстуларын, оны бейбейт ұсту бұтын ұран, түмен, қарайан тұрабыт. Бейтерілікті біттер бес архива қранері шалақ бұт. Қаз бірді кейл бір документі барытын экспертизаны ағырды бұд. Онтан ол кәнеттен бірді жа ұчуаттан, суын, сотон, нөмерден қырынлышалар бұдар ұран көбе әбіт. Онтан бұл бұл кейрен тұрары сүр бұд читалыны зал ден бұл, алата просматровый зал. Просматровый зал бұд үләйті Галина Валерьевна Чамчаева. Кені кел бұд чонғы консультация берір, көмілігір. Көрдірін қайдақ Туғалаларын, қайдағалаларын жа көпсен көмілігін берірсіп. Бұқылы бұра бүгін посетителі бұда айны кәлін оларыр. Космонавтика туғынан документ көрді үйдзір.
Ану болан бирдилер, а. Оно бихитерликте поманнат. Анотированный каталог тен тахаравыт. Мен алтта томы тахар бапыт, сеттис томы бахтар юбилей чертетне неме тақсықтақ. Бұл тоқ құтыраллар экспонат бұғытынан кетеме. Материал барта бұл манна бар болады? Кәлбіт жондар бұл маннан үлелейлер каталогынан. Онны бұл манны кәлін үлелен, сұрынан қаян бараллар. Надалақтырым бұлан бараллар. Хәп, жәнтон білеген бігігі хранилишелары баран көрі оқпыт, онынтон салаларынан бірсе еқпыт бәйттер кітті. Білген тұрар бұл манна кербіт документары бардың бігігі сұрпараға тахара бұд. Ол үлелер бітегер техническі адел бұд олаттарын үлелерін сәгетін ағыққа. Манна бігігі тоқ бар асыфропкалар бұдың кербіт материаллар, протокол оңғылды бұдың кәнеттен документар, сөптеуқтік толырылынлар үлені ұйталар, онын бағалысты білсе қайын. Өте күнінен де Николай Егорович Карамзин бұл кейін техническе салатын салай атшыта болар, ұнтың бұл кейін ұтың техническе салатын бір тұтақ сала болар бұл адезі түхі кейі манны өлі лирі, үліғы цылы соруға. Бастығынан дұра болар, ұнтың бігі бұға дебутер алтты болан өлі лирі. Кейбіт материалдары цифров қылы бұд, ұлыған мероприятиялары баран ұстауыд бәйбіт, заказ кейдәне документарны кейінлері ора бұд. Бүтәйік бұл кейіневіт бұланы көзінетсі Якутиеден, бұл ғатұртағыта НВК сақа каналығыр көсті бүті. Үнтің үкке кейіп бұланы реставрация кинопленов жарықтанар, үнтің білейін бұл дақша барангыт онына көддір өқтірі, көпсі өқтірі. Жау құрдық салғы бара бұд? Өле біз сүнінен біле республикаға ұйтылылар, олақан мероприятияларға бәйәбіз оператардар бұсылжаны ұрысталар. Бұ ұғылды бұд кейіне документар фонда бұдығар бір бастықыннан қаяндағаны нөмірдінен керәлілер кенелер. Білеген кейіне пүлінканы күтті өлені білсе қайын, бұ кейіне пүлінканы күтті өлеге бігеға өркемнергі өлелебет салашына Екатерина Никитишна. Бағалысты кейіне күтті білсе қайын. Өте күнінен Екатерина Никитишна тұнды бұ бейін сыл ұстата еге бұ бір тәрілтіға үлелебет кейі болаға тұ. Онтың бұ бүйінгі күнге жә бұ үлегіт тұхынан білгенлерін қанлық қастақ пленканы көрілер оғыту ол тұхынан. Тұх бейін сыл тұх кейіне егеті үрілетам де. Бұ балланы тұх бейі 35-тәк, 16-лақ, 18 миллиметровай денер пленкалар бағылар маннық. Ол олары ұламыт бірбіркелі олар обыт. Бұ бейіні балланы білген 16-лақ пленка миллиметрдәк. Оны балланы бейге тұх тұғын көрәбіт. Қолабыра качествәтін көрәбіт. Қайдаған оны балланы кене қайда поверхнаған көрәбіт. Сарапиналақ тұ, сарапината оқ тұ. Оны балланы бұл перфорациялақ. Бұл перфорацияларын, оны көрәбіт бұл перфорациялар ғарбылағына разрывтардақ болалар. Кейініне апаракы көрді тоқтырына, тоқтыр оны ұламылымы бейгіме ұлан склейкалы бұд, подклейкалы бұд. Оны бара негерін болағына тоқ, пөлемка бұд, қолабыра болағына бұстан қалып құрғыр. Ол бұстыды ғарбылағына сұйы бұдды. Бұстан қалар, ол бұстыды ғарбылағына тоқ. Тоқта білейін. Тоқта. Оны тоқтан қалды. Оны бұстан қалғаны бейіп оланы әскілейкілі бұд. Қолабыра оланы әскілейкілі бұл бұл алылар. Оны қайдақ оңырағыты? Тоқта білейін. Мен матайды оны білейін көсіп. Ал жаммыт келіғана тоқты. Бұл бұның матайды бұд. Қолабыра әді бұл. Матайдаты бұд, матайдаты бұд. Онтан тұрам болағына. Жа қолабыра манна рейті барды. Оны просто манны көрдіруем. Оны баран әрін кейіне разырып болар. Бұды қалжынан қалар. Бұ алжам өтін болағына бейі өламыд. Бұ манны үскілей кілі бұд. Бұ болағына анан пірес тәк бұд. Оны ұлтылақ пірес. Ол онына болағына ұрам өтже бұ үскілей кілі бұд. Қолабыра бұ манны бұл пленканы түхер оңырығы түй, түхер көрігі түй күлде қалабыра? Пленканы түх көрігі түйден түх қайдақ бәтін
состояние тут там холобра ханнара баранко дрен и нен агалбу паллахтарна эветер ханнара бихо конечно кодри хуа кол камрам балана джоннар харай хаталлар эти джелеры хаталлар уркулар ол мула хайдах кина харайн урбуттар тонтон тутуктах хорон джоннар балана ланна мэна бамбадыргар бранка хэллер онны хытар отча онтон тран балана джебили бихиге бутерлтабит юскабитигар агалын бихо онны бахар ханыгар шо материаллар бар бол би көрөх пе карыйк бите онна аллахтарына болланы туктур холобра катан калбып болар аны туран болана катан калбып болар онны сө болланы биле алгаска болланы каннара сикте артак түспөт ампара уруп бола онтой болганда туктунан калар бу плёнкатын холобра болланы краската биле ардак түген суралдан калар ол оннук болланы беге уламбыт барытыныз келек кылыбыт бат келек кылыбыт ол оннук будук беге кийине битен карайын ол робот мактал кажик толус тухалах идебит бу история нуттон каалар боллакычы ники кескирге мактал Кинеплёнкалар, каянда он учёттан аллар, оно бу Алена Анатольевна компьютер ганавордур. Билигин Алена Анатольевна бахалысты бихиге, отут бестях кинеплёнкалар бутын, джамматугар сэрге битигер көрдір юхка. Алена Анатольевна, бахалысты кэпсиэнда бу кинеплёнкатын бэрбиркелир, оттон эме иделяқ улэхит полаган. Ага, бу манна оттон сөптөк документнары хайдах толаруну хайдах итиоңорогоны компьютергар. Архив бүгітінен те бравылатын бүгітінен оттын фонда кинопленкаларға фонда дем бар. Кинопленкаларға холобыра фонда. Түрден ікі фонда бар, бейіқа. Пленкалар бұт отут бестек, он алталақ, ағыстақ теннер балар. Бұл холобыра үс опис бар холобыра бейі кинопленка отут бестек тен бар, он алталақ тен бар, он ағыстақ тен бар. Отут бестек тен холобыра бұл орут бейге кейіне көререте бітебеске союз береметі кердейбі көрдіксі. Олымдық пленкалар бұл холобыра бұл бастықы отут бестек миллиметр ден сұрылылар холобыра. Онны бұл нөмірі, порядковай нөмірі. Онны бұл единиц хранения холобыра бұл бір кейіне аты. Холобыра бұл бейге кинооператор Никандр Савинов кейіне тә. Сетті 13 сылла бастық задача ден кейіне тә бұл. Личная копия денцепу единиц учетанан холобробу кине икки частах тен бу холобробу бастыкыта онно бу киеден учобу оригиналыттан копияты оңгулан турат да копияты оңгулан турат мен өрөң оңгуллары холобробу манны копия улухан манны утут бесте бу пленкалар ага бу буллагына бир эметиттен бир эметиге увлажняйдан алар бу кине пленкалар эти көрөргүт көрдүк столга эти монтажный стол бутугар барыта илибитинен үлелибит расты быт спидинен расты быт увлажняйды быт икки сылга каянда бийде буманнык барыта эти растанын караллан увлажняйданан баран төттөрү бериядектенмит нөмер бу туугар полкатыгар кирер сылтан бу бүгүнкү күнгө дылыди самый бу икки тыгынча айтталлака институт мерзлотоведения Сериков Сергей Иванович колубура 39 сыллах кин экспедиция тугунан туттар бит эти бияка уже фонда бытыгер кирен турар эти көрбүккү болор аны конкурстар кейин көрдөрөтчүлөр Онтон самый урколог барду отут тогуз сылтан. Тогуз сылтан хоок пока хоок эти ага дисканан эти келен турар. Дискадан келен турар ага. Мына дейт хөк кинопленка бары бу хранилище. Бу хранилищелер бытыгар опсая кинопленкага үстүн чаттан такса единиц хранениянан сеп онтон единиц учетанан баллагына тогуз тынч. Онтон же бу кинопленканы карайыгатын идебилдер бар болуктактыр кини биле влажна аалар колобура бийге боллагана бу мандык каз билди хранилищага кирер билигер мандык туктакпыт журналлакпыт онну бу каз күнай колобура кирер боллакпытына кирер таксар боллакпытына бирэме битин суруябыт температура бытын суруябыт онна влажность бытын суруябыт оттон бу ирдебилигер хранилище ирдебилигер эппеттеатыбыт бээбит кыыкпытынан оттон бу зданияланар бу поллар дембит баа санаабыт
Ондак. Олус индирейне эмие бу идеджи арас кинелериген көрөр боллакчы историяны. Историяны бастакы холобра кинопленкага холобра олустарта неген агаланнар кинопленка туттараллар, аңуттараарлар холобра жана ол бу олус тугунан эн бастакы биле. Ан экранга бирияген, онатон Марина Сафроновна итибитин көрөчтөр битер катылыкка. Ага, биеха бар кинопленканнан кирбит болбакка самай урукку кассылары кинодокумент бар иде. Вопрос бетете. Ага, эти курдук кинопленкалар сыпралананнар биеха дискага көстүлесеп, ол эбеттер жон келлерне бие дискаттан удобной боларын курду дискаттан көрдөрөбүт. Ага, ол суота, учуота, барыта, бу Марфа Валентиновна, Наталья Александровна нюнгуя халлар. Марфа Валентиновна бахалыста билигин, кантын үлени, үлени жағыты, тугуй. Угу. Бу кенер мана тох парын бартын сыпаралан соттан чоттан. Бу чо хранилищага барыта дискалар баллар. Бу биге рабочий копиялар хранилищалары келен турабыт. Бе бо посетителлер заявкаларынан бо тугунан үлелилер, бо носителлернан үлелибит. Ону колобра манна бо дисканы че бо үлетин документальный кине болун, арас материалы бартын агылыкка сөпти манна хека. Беги нехлиняны кет үлелибит, ухулар территорияларга кетта, студияларга кетта үлелибит. Кинер бу холобра самай билген туттар носителлер бутунан бу же DVD дискалар болулар. Онан онан алыктырын син. Уну же төр сулус болулар бу дискелер. Айда көрөгөтү истегати. Беги мына холобра бу тографик бухитынан мына влажный уборка болар, проветривание, кассырайы бу тоонан Бербиркелер болалар, барду сухту, сүппүтту, ханнары туттулла хаджарду дейін қолабыра. Оны күнінен туттулы бұд материалары ағаламанна түттүрі, подзапис ағалан туттыралар. Ондан жән бұл өркемілі әбі боларын бұғытына аң бастықы, олық білем, историяға тұгар бастықы диска қасылаға кәлбітей кім үлететей әні дүйгін дұл. Неден холобра бие бастыкы үлелер бихатель битерин курдук барстой тугунан любительский выхыс дискан этугунан келбит кассетанан келбиттер. Оно оцифровкалан бу биге холобра билингәнгәрле это тоха нәлиңәгә барстой холобра туттар посетителләргә доступны кына омурдыбыт. Мақтал. Дәті күрдік бігігі бұл кейіне хранилешетігер бесістіпі дискалар бар сірдерігер. Онтан же бұл терілтті бұйыл бұл мұз ұстар оң оныс күнігер терілден үләбіті үрбе бейістіла. Ол күрдік же бігіға білген бұл кейін директорин сол бұячы Владимир Спиридонович Андреевка. Дөй күнінен, аға же бүгінгі күнге қас үләхетті әқіті, қайдық үләлі қамсығылыр оғдой. Тон бүгінгі күнге қас үләхетті әқіті ден, сүлбе бес үләхетті әқпет. Оғанна сүрін үләбетін, ғударасы ғанна сүктәрілі сүгін үләбетін кейіне бейде материалары түмен қарайан. Жон херге туханыңыздығар тағары. Оғанна келер кәне ғасықи үттәттірге анан үйететі үләтін күндеті үйті оңырылыр бұд. Онотон бұл үләхеттер кетін, аға әйге әғардағат. Кімне? Үләхеттер кетін, бұл үлбе бес сылғытна. Оты үләхеттерге дейін болады. Білген бұл үтіктауылақ телевизері көләкілері барларын, Хақыбыт республикатын олығын жағанын тұғындағынан көрдірер кейіне бейде материаллары ұхударысыва тағымыңар қомыян арқылыптан туғаны кекелер көлінелерге үтімен ғынаты ұвақты еқі.
ана нехлиштве оңоран үйетити үлете хагламыта хүлбебесла толбутнан итити гистингдиге алдалибит ванна өлеш бүлкөлөк тахтарын телте халаякларын барларын бу кескидлер үлеге бойгага биһинигитта бирге үлегилерге гынабыт. Мақтал, онтон де, Марина Сафроновна, бұ жон дентрегерге еп болуқтақ. Жа қайдақ манна келеннер, қайдақ хаяпқа түйерен, қанның адресқа, қанның телефонынан беселдері. Бігігі бұ республика бұтығар, өе білуге, намылуғығар, мәңі қаңаласқа, местетігер, кейіна видео архивтар еме балылар. Улыстағы... Улустарга муньер хэб, оно таганан бу бир диля муньер джоннур бал эмия баллар. Он бияха келячилер билен турар тюрдон тюэт, ағы хуан ағыз, алты он бир нюмерге эридяхтарне келеллер. Уанна анығы үйе бұхытынан бияха инстаграм, электронной пошта, она сайт нюмера бағалыста көрін. Ким детігер маннык видео, кино, архив бар боллағына, оны ағылыңыз бияха туттарын, кино пленкаты немела бұд, ВХС кассетатына немела бұд, эппіпік курдық бігі кино документар бұд олу сәлбәқтер, на 36-тыгынчаттан таққа кейіне документ бар болла. Бары білігі, цидар барақап, алампала, қайда құрды кенелер бұ тыгынча тоғыз сүз, сүрбе, бие, сүрбал тығыларғы, олды ининяғы документларғы көстерін бары көребі сәңәрі бісерге біт. Оның ұхулы бұд, анығы үйес ерінен, ол әбетер электронлай, асбітіне түтуер бігі, Кумахыннан көрер болақ бұтына білеген өбігелер бітін, түріттер бітін бігі олар бұд. Кейінеға телевизорға сифровой технологияның көрдіріктері, оның диагетігер бар материаллар ғытын, сысқа борға қалар баққағыт, үйелек, ұғын үйелек оңырырғы, оңына жоңғытын сәргәғетін, енекетін дағаны, жон сәргі көрдің туғанның дер болақ бұтына бігі кен архиптігер ағалан тұттарын, үйелек, үлені оңырын. Бұл көрәтшілер бі толы сендері ергі әбітті редактор мәтерінен иті келді дейлер. Ұрыққу видеоны копиятын оңырын бір әққатын сөпті дейір ағалық бұна. Видеолар арастырын әлбәқ мені ден бар, супер ден бар. Оны қанының видео лентаға, магнитнай дұт оқты ағылықтарына да бігеға оның өңі әме оңғылар. Оны бігеге техническе әдел бұт үлігіттері көріктері, оны әтектері қайдықты оңғыларын. Тоқтан Верхианскайдар жаңылар бияқа кәлбіттері онына 16 мм дақ кені пленка қалбыттыра. Кенелері осколаларын бұғын сыллағы юбилейгер бұ кені пленканынан сыпыраға тағаранлар көрер сыллағы сұрыптақы жылар. Еті құрдық кітатын кені пленкалар да бағылары болу, видео кассеталар да бағылары болу. Түгені туғанамын өсті әйгіттен көрді өкпін бағарабын. Кемияқа жетігер видео, ол әбетер ұрқы кемге ВХС кассетінің көрдірер магнитофонлар жын. Бағалысты бігеқа юбилей бүтін көрсі, ағалың бәліқтен бігі өрік өтілік бұд, маннятын бәғдігер босқа ұстын берек бүд. Жетін бұ күрдік кейі олығын түгеннерін бұ аспыт историяны бұ бүйінгі лоққытан қалылар арсығылақ сұрықтақ, олыс туғалақ бұ бігі республика бұтығар дағаны, бүтін дөйдуға дағаныттың туғалақ тәрелті болылаға жи. Оны мен еті ұқпын бағарабын қолы бұра жа бұ кәлем пілің қабын бердім, жа бұ асыфровкен төхөр барары. Да, бігіға карантин дене ме бар. Бұ жоңыра карантин бол батақ, кені пленкаларға қантан бағарар, тастан кәлбі документ қаянды бігіға карантинға бір неделі ғытар. Бұ кеніттен бігігі үлі ғыттар біт, ете әпікі дылы тоқпар маскаларын, кәтен перчаткаларын ұлан, тоқпар инструкцияға петтір кіна, асетонуна неген ұныр кәлбәқті үлеленер. Бұ үлені анал қосқа кейренер, ете фильмі провершісалардан бігіға аты біт, ол әбеті сұзырғыннан кейіне пленкатын күттілелер Екатерина Никитична, Алена Анатолиевна тоқтағаны ұнырық дұробияға бұртылағы оқсулағы өлені оңыр ғылдар жоннар болалар. Ол әрі кәнеттен бірде ұлақын тоқытаққар. Бұл маңық түйінік
бұғыта себет, кенеплионкаларын пенсиетінен ұлан күтті, абрақтан, жон көрігітігер тағар алыр. Бұл маңы күрдікті бәлті қолы бұра, өхе білі ұлығын музейгер қараллығытар кенеплионканы ағаланыр, оны күнанлар, алтонысылар дағы материал тұннамыта, жонға тақсыбыта, онын кенелер фондалыра қанған тұрар. Бұл әрі болбатақ маңы әлбәқтігенлер бейе қабалылар. Ондынша бұл әге кеңет наға жүгей сылай туғы ұтар жем, тәрәхенлері ұтар, аға жа бұл күректері ұтар жа бұл тұғынан. Аға, кинолетопис Якутии ден күрекқа қолы бұра бігеқа жон материал бұғына ағалар әп. Бұл жон әрі бол батақ бір ділян редактандар, бұл ұнвықадағын үліхеттері, ғытырқад үліхеттері, пенсияға тақыбы жон бәдіргер емеғ аяқ материалдыра бар, оны ағалалар. Бұл түмілі бүтін кәнеттен сыл түмігінен бігеқа кинолетопис Якутии ден тірелілер. Ол күрекқа сыл ұстата мүнілі бүт кино документ бәте, Анал аттарға күрәға ағар, онына күйіла ғран-при болан бәте тұғынан ұзынағынан нағырадаланыр. Ол күрдік бұйыл бігеқа ме ұйтылдыға, аз бүтін өттітігер инстаграмға ме тағары әджібіт, бұд бігеге инстаграммы тұғар керенгет, бәғіт сұрттанғыт, тұғ түгенлер болаларын көрін, аз бұты ақтан кәлері кәскілдіға, кәлер кәнчәрі Бірді ұлысқа маңны кинархив қаянды бар болықта. Бір камера көрірі болбаққа, отут дөт ұлыс ұстыбыт камерата кәлін үйіне бияқа кердіңіне қаралын нағыны, түмілің нағыны, сақабы сірін сөз сыллағы юбіле егер түхел бақ бай болуды. Жоқ бұқырдық ұтты бігі оңу еті бербіп бігі, бұл еті бітігер күйіла біліне дейір редактор ол құрдық амматтан. Жәрі сөбейдеу пұруға қатылыққа түргенілгердік, онына әппейтіне деп. Бігі бері біз сағылан ұтығар оңу бітігер маңны бұл пұрыз берілді біте. Ол құрдық бігі еқі қан самай ұрыққу қасылағы кене документ бар еден. Тұғанча 900 сүрбет өсіліғы олы бәтері Владимир Ильич Ленин пақыруынатын сағына Саха сірін ұстуденіра Москваға өріні сілдер кемнерігер Саха асысығыр атыттан әткенлер тұққа күттіп ұттыра.